Sapangni takok te bokok song. Tini belai keno kha khamani kok sanan bagai ang ma phaikya. Sung thangnai salni rominorono kaisa kok thuma phonongmani norok jotono saiman takok te bokok song. Phia norok o salnai lukuni adong hnai sak sakno neta hnai sak sakno dofani samung tangnai hnai kok kotor sawoi serai sikon sa sajukni samano khaja mihimani musu yatati bono motom sumani phamke bono kabakmani amang plerok no nugui tipra sarok ni reaction tamo tipra sarok tamo o koktuma nugui borok tamo hin abonati sung belai kheno wana laijak takok te bokok song takok te bokok song ang tini kok hodani takok te bokok sono hodawo neta luku adong sijak nukjak lekha kerung nairok no ani kok tini sungmung tong takok te bokok song sungmung ke obo haino jung waini kok tuma phunumani yagolo phano sini takok te bokok song o kok tuma no nugui tamni bagi siring tamni bagi bukhugotui habjak norok sajukhai soman serai chikon sani makhang norok social media ro nugui khana tabo phano sung makhang phiyokya sini screen no norok mokha a cherene makhango noglak sung phobo phonoglak abo chini kaisa ethics chini media ni ethics ontoto kok tripura media ni ethics bai sung samung tang takok te bokok song nung a cherene nugui nini sajuk hani kha chongi nele nung a cherene nini hanok ni chongi nele nung nini a cherene nini jaite kustin ni sajuk ba bahana jugrok ni chongi nele khariyo yade khasaya gazade sung belai kheno wana khata khokte bokuk song wana mane ek number chung wana man angkha takok ononto bo bar chano phone khai sawo bo facebook live ke sawo kok tuma thumnai rok no kok thumui bo saka ফলাকাথার তং বিনি লগে ফলাকাথার বে বসাজাগো 1000 বছর ব রাজা জানাই নাই 1000 রাজা বছর রাজা জানাই কাথাং তংই বুমা বাইবো তংনাই বসাজুক বাইবো তংনাই বসাজুকনি অগ উ চেরাইনি অগ যে বসা আসাই নাই আবং নাই যিশু tongmung ti prasaro sring ke tongo tabu jotono tai Kristo dormo na palaina ro bugra afakai tharno poito chanai ro o bible no poito chanai ro tabu khano sring kaisa press release krui kaisa reaction krui kaisa phai condemn khaimani word krui takokte bokuk song bobo hai borok নরক পুইতো দেখাই 1000 বছর অনন্ত দেব বর্মা হাই যতনি সাহিত্য ত্রিপুরানি ত্রিপ্রাসারণে বিসিংহ অবাহিকে সেলেং অবাহিকে সামং হামিয়া খাইনাই বনি শাকনি বনি শাক যিশু আসাই নাই ব 1000 বছর থাংনাই হই সেরাই নব তংনাই বুমা নব তংনাই আবো নরক পুইতো চাও aboni bagini norok sring tongo tipra sarok ang koina muchu ang bo bible to takokte bokok so anara bahina bible tongo bangla tongo english tongo kok borok tongo jot bible ango narugo ang bo pori ang bo borom takokte bokok so phiaba oba hai word jodi tongmung ke bo an boskango jodi sai tonga ke ang abo gosei nei maya ফলা কথার বাই সাজাগো বুমানবো তংনাই বসানবো তংনাই বসানি বহগ যে আচারে যিশু খ্রিস্ট তংনাই আবা আং গসে নেই মেয়া তামনি বাগি নরক গসে উই তংতে তাবক সুতারাতে 승몽하니 시민어럭
bek khaiklai kut chomoi tai khawoi girjao thanglai girja no kaham tangoi gari katal pailai no kaham tangoi ang kaito no palayo ang bugra jisu no lobo nei rasablai mo salai ongoi simin chung tonglai sinai ang porikha bible takhokte bikhuk song kono sentence ang obahaike maya kono sentence ang maya ang mankha o tapu cherai takhuk ononto dev borma bai o cherai muchu ya tutui motom sujagai tongkha muchu ya tutui thujagai tongkha muchu ya tutui khaja romjagai tongkha muchu ya rokor jagai tongkha kaisa ka norok photo nai nei bedi khariyo gya de khorokcha borok ni khariyok nai kari de kaisa mothapan norok ni abono tui bokhroga habia de condemn khainani o cherai no justice rinani ani chaya phanong khna takhukte bukhuk so ang bible romoi so bogra jisu apa kaithor kathang hai no hai o prithibi ote achai phaiglak tongmung no o elem bago sujak koktma kahamna chu pori mani aboni nahar mung no ongkha ani sak na ang sanamnani lukubai tongnani hodabai tongnani hodani chaya chuyar no chubanani chini brain buddhimota chini rungmung chini elem chini gurung chini uktino sotik jagawa chung phanangnani abosi u elem bago sujak tongo ta khukte bukuk song chugya borong no chubanani nugia bahage kahamya kelui tongnai na kusukti sanani o tong kahamsi sono o bible pharango eke o cherai no justice rinani bagai abo bichini o bible tongo cherai taba justice mayang tongkha borang bai manui bai bo sikri sokro khaijama bai buma bai bujagma bai buma bai hamya hunjagma bai bo tini muchuya phan tongi ma tongi tongkha obo hodani যতনি সেই ছিলেন তাবো সুজরাতই ত্রিপুরা 170-80 বছর जों চিনি ত্রিপুরা সারা খ্রিস্টান অংলাইমানি ইয়াগুল খ্রিস্টাননি ককনতयै অভাইকে দুর্নাম খাইমানি যতনি সে কতর পাতমু বুখুক্তি ফাইয়া আবংখা তাকুক অকরা অনন্ত দেব বর্মনি বুখুক্তি ফিয়াবা চিনি তাকুক তে বুখুক সং আং কইনাই আং गोबां ताखु बुखुक संराव आनो मालायखे साबायो हदानि बागै दफानि बागै हनै गिर्जा नगो सुरिलायो काबलायो गयरगलायो मसालायो रचाबलायो नै हदानि बागै दफानि बागै इवेन कमल कलय आयोग लक्षण कमल कलय न काइटर हमारे खलाइतन नि परत न काबलायनै दंके व्हाई नट ओ बुखुकनि बागै तामनि बागै काबि आंनाय ओ बुखुकनो जों तामनि बागै justice riyangnai bono a kondulni a yogui maya kuani bono toksha ke phiyogui manani phiyogerinani nini ani chini jotoni samuya de kok kaham sanai ro bible romi kok sanai ro kotor preacher ro father pastor je sapano tongton bishop je sapano tongton ani humbly request takhukte bokuk song ani belai kheno ang tini bible romoi kharwa yang kokma saga takhukte bokuk song tongmung no buni jatiwa oma hai tongmung pati hui tongkhe tongmung no buni dophawa oba hai pati mung pati hui tongkhe tamong lai khamo chini hodani sileng chini hodani tusmuino honani chini phan kri khada ang kaitor nobo sanai tini ni simi tipra sarok o hastini tipra sarok nono sini yakhu tomungno kaitor bugra jisu nono jodi tomungno hasnen lukurok sini tongkhangke tini o cherai no justice rina bagai chubi chimi kristania joto lukurok no tipra sarok sekangi phaibe kham nono siniani bagino tini sekangi phainani kok thaise sanane ronglailia sini tipra sarok nini kok tharno
thêm logoi nini kok tharno hamia sawoi nini phola ka tharno hamia sawoi tongbai tiprasa rok abono sase chini tiprasa o tong tharti tongnai rok bible ti tongnai rok kok phirok na ringya kok sana ringya condemn khanya ringya press release khanya ringya sir ke thoi thanda thoi krui silo tamong pai khata khute bukhukso phia kok tripura sung angkha khayo kok tripura chung yakar glak ucharai no chung justice rinai ucharai no chung justice rinai busuk jra hakchal chung thangai man thangnai obo kaisa crime dophani belai khene sileng obo sexual harassment kaitoni mungoi bugra jisuni mungoi belai kheno samung hamia khai tongmano norok baheke siring siring noga asogoi tongoi mangkha shameful shame tabo khe ang chimi sini Kristo dharma palai tongnai rong no koilia ang koinai dophao sunghai khaganang kok tripura hai khaganang obahai yogi mayang tongnai kasrep jagai tongnai satok jagai tongnai borok no baike sosai tubi phaiman nei cinta khainai wan sungnai rong no ang koinai takute bukuk song sakangai phaidi buini dophao obahai party mung khake tongmung no kathar elem bak ni kok no hem logoi buino mai ke tong kha ke abo bo jaga sogi khamo sing nuglai khamo phia abo norok tamo private matter hini de tong abo private matter ya bo takhuk ananta deborma bo sak sak no luko adong sanamo bo sak sak no dophani leader ni tabu busai tongko sak sak no lukorong no bobai kurung khangke taibo hamari manai ni bo sais tongkhongke bo public figure hengangke bo public no jawab mari nai bo public no masanai abni bagai public litigation petition behind bone against ongna nango bone against harassment sexual harassment bone against minor girl ni rape case bahani sung khaina nang takhute bukuk sung asu che sung khaimali angke sobatai bu kotor lokno sung bahike sare laisine takhute bukuk sung obo dharma ni khokya obo khari ogmani kokse kaise bukuk ni phasi obo human right violation se obo belai khe satok mung se elem bago bar bar yogi maya sheleng satok jakmani shaitan kebuya shaitan nini bisingni tongo shaitan hindu ni bisingo hindu bu shaitan tongo christian ni bisingo christian bu tongo au shaitan bu sinilia chung kaham bu sinilia au shaitan ni phasing khorang ti sena bu sengreng liya ke iprasaro boro thangi tong boro ang sasamani takokte bukuk song khikrok nokjak bokhra huijak mani oram no masao bo jaga ke tipra sarok khorang tisana nang bo jaga khorang tisana nang ya obonon no khikrok nokjak bokhra huijak takokte bukuk song ang obobo sanamuchu takuk onontoni logiwo boni gana gini yagra yaksi kobangma leader tongo sak sak no lekha karung sak no dophana mo thangnai sak no charge rogo jotoni kok sanai karung nai rok norok tui no norok siti tui no abukuk no loge tontonoi quarter je bukuk no loge tono ab tontonoi ni girjatrang lekha suri lekha norok siti tui hai khairi tong quarter rogo kobangma party mung kha puila phasing ab cherai soyaro kungoi norok quarter ni kana gini lokorok bangpon saimano pia ke khoroksa uchere no aphorun jimeno phiok nani bagai kepu chubalia takukte bukuk song at least tabot to chubalai bai di tabot to phiok sidi lachima bai
kirima bai satok jakma bai rang poisani phonuk jakma bai cherai yogi mayang tongkha norok silain de kiri tong silai no takeri takok te bukhuk song ang agene sao dofa hoda lukuni bagai dofa ni khorasa takuk no chubanan thani judi keba ana kogui buthari ridan hingeke ani khaklap sakang tongoni ang samani tabobu takuk ononto ang judi bonio news boni obahai sel lukuni seleng ngi bonyo phonongani oboni kok sathani keba ana kogui butharan hingeke I am ready ana buthar thu to phanang justice ni bagi kok salang nai obono mukti khani ni choba obahai rokno social justice takukte pukhuk song tabuk norok wan sogi naisti ti prasarok ni hoda dofa baike bising uri chai tongkha sung sak na hino lekha korong hai doctor engineer hai hino bangma sigote kri obhai patmung chung agenu saka kaisa bihik bai kaisa basai ta kaisa basai bai ta kaisa bihik ni koktmaro agenu norok no samani chung wai kabangma samani bahai ke chini dophawo obhai ke hamya uri chai tong tabuk norok saiman bai khanable obo chibiya khota khote bukok song kabangma kotor tongkho oboni sipatai kotor adong leader rokni obhai majra sinara phai tongkho sinara sok bai jak tong sing yakari mayakho jara na singi tongkho takokte bukok song leader koktoma thumnai bebak phasingni nor chapnai mosanai rokni kabangma thumjak tongchin thaniwo lukorok rohobai mani takokte bukok song sing ereng dofana majra silsawoi dofana hamya khai dofana sileng khainani mochuya abagai je khainai boni phasing si choba songsana mochu aboni bagino takukte bukok song rang puisa ni halok hamya ngi tongmani jara ti brasa rung phasing jara sayeng tongmani jara hayung ni joto boyar khogono ti brasa ungkulo ungsui tongmani jara obhaike bising dofa hodawo uri chari tongne borok rokno chung karewoi dofani sokogui mayade bono chung majra rimhan yade ni norokno samase ang khakhainai takokte bukok song dinini okoktma ani kok khana mani yagulo khanani chimino chung poito tongo kok elembani kok kathar sai himnai rok 400 kok kaham sanai rok at least phola kathar no tui takuk ononto dev borma je kok sawoi kaitorni kok tharno violation khaikya at least aboni kok phirok ang mannai ani chung khakhayo kok tripura kabangma motha tongo baptist tongo Roman Catholic tongo aro Trinity tongo aro ni believers tongo obhai khaye kabang masi motha tongo kaisa pano taun bagi siri ang wanakha ang kirikha ang levulachikha takute bukong pia sung belain borok chikon sung belain ang belain borok sileng dofani bagai mongsasia pia ba takute bukong usileng dofani hamya chung jotoni sei saya chugia tong thaikeri nok thaikeri sung hainu se tongjanai takuk bukuk song dofani hodani bagai samung tang tongnai rok sini okok rok to khanoi phano sini o bukuk sini o sajik soman boni justice man khangke bono justice ni man khangke abo sengana Allah mutai te kaitoni bagai kotor samung ani bahani sajik tong takuk te bukuk song je phulphana ang o charai no makhang na siginayo bone expression no na siginayo ani sajik ni makhang hai ang no ang kha khayo norok bahino abahaino ungjakhana tongmungro nini sajik ni saga jodi khiklai nai khangke angle khiklai phano ani kha
ruai mani ani kha samani salnei saltham romoi ang belai khena disturb takuk te bukuk song ang thui simandia o koktma mane ang kha khayo takuk te bukuk song norok bahaino khaklabo tabo phan bakha tongkhe bakha thai tongka hake phaidi koktma kaham seijakno kita kiridi asu borok bangman norok sal phong sari suri layo suri aro bahani tongo obhai hingke o bible tui tongnai rokno charsa hapnai rokno chini dop habo haino yasi surano sileng hanana tamnai kok thaisap phan tabo kok saya hanai abage angkha khayo sekangai phaibai anai phia norok sekangai phaithun norok sekangai phayatun kok tripura ni joba tongnai kok tripura series episode khai thangnai jotokhonna afrono sungma thangnai o chareno justice riman khahke phia naisingi tongde taibo kotor kotor takuk ononto debbor mahai seleng kaitoni kok femlok naino nati sung bobai kok matubui tong nogana norok tini khana tai dini bisingono bono sung busukra kubui bahai ke tong borok kaham ungna ke tamong na nang leader ungna ke tamong na nang jung bono phorongnai norok dofa hodabo noknai takukte bukuk song tini sejirate asukno sikonsa dofani silengne kok kebu sajagya hangke ani mungsa khainai keroi kebu joleja hangke ani mungsa khainai keroi phiaba khanana muchuke khanadi khanana muchu yake khunjur boldi naina muchu yake mokol mothodi phiaba obongkha dofao tabo pate tongmani keboi jorani kok panda hambai je nai tongnai rokno